ka seuôt. Sang-sang syeuruga tan nek ka. Beurangkat. Sebab meunoe jih, kesilapan yang terjadi pada diri seorang nabi nyoe jeuet keu nikmat untuk tanyoe. Silap nabi, salah nabi, nikmat keu tanyoe umat. Beda ngon tanyoe, salah tanyoe, laknat keu gob laén. Hai nyoe beda hai. Toh contoh Teungku, salah nabi nyan jeuet keu nikmat untuk tanyoe. Contoh. Silap Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Meudesya Nabi Adam, geupeutron keunoe u bumoe. Meunyoe hana geupajoh boh khuldi Nabi Adam watée nyan, na tanyoe malam nyoe? Pat na cok? Pat lahé tanyoe? Bak aneuk batée? Sing dong. Salah sidroe Nabi, nyoe nikmat bagi geutanyoe. Nyoe bèk peugah-peugah singoh. Mak peulon, meunabi tang na salah, ah, biawak angoh. Hei. Bèk. Dah lah ya. Tanyoe manusia nyoe mandum na silap dan salah, itu pasti. Pasti. Namun, tanyoe nyang na salah dan na desya nyoe, ibu bapak, bèk sampai desya dan kesalahan nyang tapeubuet di dalam bumoe nyoe tapuwoe u hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon? Karena silap dan salah, desya nyang tapeubuet di dalam bumoe nyoe, meunyoe tapuwoe u hadapan Allah, maka dosa ini mahal harganya nanti untuk kita menebusnya. Nyoe contoh. Saboh rakaat tanyoe tinggai seumayang. Ya, saboh rakaat ilée. Kalau di dalam kitab Irsyadul Ibad, satu rakaat tanyoe tinggai seumayang, kon saboh watée, saboh rakaat. Hana taqadha di gampông, hana tabayeue watée tanyoe mantong udeb inoe di donya. Watée tawoe bak Allah singoh tapuwoe desya saboh rakaat nyang keudeh untuk tatuboh seumayang saboh rakaat nyang di hadapan Allah, ibu bapak, payah taduek dalam nuraka singoh 70 tahun. Saboh rakaat. Tuboh saboh rakaat nyan singoh 70 thon payah taduek lam nuraka. Meunyoe saboh watée, leuhô, peuet boh rakaat, tatinggai. 4 kali 70, 280 thon untuk tatuboh seumayang leuhô saboh nyan singoh di akhirat meunyoe hana tabayeue inoe di gampông. Ingat jih. Siuroe simalam tatinggai seumayang, padub boh? Limong boh watée. Kali laju. Asa peuet, Isya peuet, leuhô peuet, Maghrib lhée, suboh dua, 17 rakaat. Kali 70 thon. Meunyoe siuroe simalam tatinggai seumayang, ibu bapak, payah taduek dalam nuraka Allah singoh 1190 thon. Bagaih Teungku etong Teungku, kawai lôn etong di rumoh. Pakai kalkulator. Mayang, oh. Mapeue teuma musom-musom teuma. Ingat. Maka siuroe ibu bapak saboh watée, leuhô umpama jih, leuhô. Nyan meunyoe tatinggai seumayang leuhô, meunyoe tabayeue di akhirat singoh payah taduek lam nuraka 280 thon. Meunyoe tabayeue inoe di gampông, seb watée 5 minét. Seb watée 5 minét. Tanyoe tinggai piléh bak tanyoe jinoe, tinggai piléh. Peue tabayeue inoe, peue tabayeue idéh. Teuseurah bak tanyoe. Oh, lôn Teungku bah keu idéh tong singoh karat laju. Idéh nyan. Lôn tugai lôn peugah mantong, pat na su bayeue. Nah, ya kan? Tanyoe na desya beutôi. Walaupun tanyoe nyoe ibu bapak berdosa, sebesar apapun kesalahan yang pernah tapeubuet, seurayeuk apapun desya yang pernah kita lakukan, dak jeuet, jangan putus asa kita daripada rahmat dan ampunan Allah. Bèk putus asa daripada rahmat dan ampunan Allah. Pakon jeuet keu meunan? Seurayeuk-rayeuk desya nyang tapeubuet ibu bapak, mantong rayeuk ampunan Allah. Walaupun besar dosa yang kita lakukan. Ingat dulu saboh sejarah lagèe nyoe. Bèk putus asa daripada rahmat dan ampunan Allah. Pakon jeuet keu meunan? Seurayeuk-rayeuk desya nyang tapeubuet ibu bapak, mantong rayeuk ampunan Allah. Walaupun Na sidroe aneuk muda. Rasa lôn di Panti Raja hana lagèe pungo aneuk muda nyoe. Nyoe cit o, o, tak, o, o, cit o, o, batat. Hana di batat di ateueh nyan. Nyoe takalon jinoe. Ukuran batat jih adalah soe nyang tam jih maksiat bak Allah Taala, ikoh takue. Ikoh takue, hana itimu uroe nyoe teuk malam, hana itimu teuk malam, malam singoh. Adak beutungku tukang tam, teutap ikoh takue. Na teungku kadang teunyata yong, lé ka meu'en chip yong, kheun. Nyang meujudi, trok bala bak tanyoe, desya tanyoe di akhirat singoh. Iji iseungap watèe nyan, iseungap. Cuma lam até jih peue? Teungku éh jih simalam teuk di rumoh lé. Malam singoh minah teumpat éh teungku. Nyang malam singoh, ikoh beuen teungku. Nyoe trok tingkat akai. Sampai watèe nyan, ibu bapak, ya, nyang ka dipoh ureueng di gampông watèe nyan 99 droe. 99 droe nyang meuninggai bak jaroe jih watèe nyan. Bak saboh malam ketika hidayah mengetuk pintu batinnya, teungoh mangat taiteungeut aneuk muda nyoe jaga teungoh malam nyan. Watèe jaga nyoe keuh teuingat aneuk muda nyan keupada dua hal. Dua nyang teuingat, Allah, desya. Allah, desya. Pap jaga, ya Allah. Le that desya lôn, ya Allah. Lôn hana sabe sehat, ya Allah, saboh masa singoh lôn sakét. Lôn hana sabe teuga, ya Allah, saboh masa singoh lôn leumoh. Lôn hana sabe udeb, ya Allah, saboh masa singoh lôn maté. Meunyoe lagèe nyoe le desya lôn, ya Allah, lheueh maté lôn singoh pat neupeuduek lôn. Hai kutanggong azeub Droeneuh, ya Allah. Nyoe lôn kumeutobat bak Droeneuh, ya Allah, lôn tobat bak Droeneuh, ya Allah, lôn tobat, lôn tobat, lôn tobat. Teungoh ipeugah-peugah lôn tobat, meuragu deh. Geuteurimong mantong kadang tobat nyoe. Bayeue ka desya. Ya Allah, peuneuteurimong mantong tobat lôn, ya Allah. Disiung nyoe teuma nyék-nyék bak Tuhan ya tanyoe. Maka hana mungkin jaweueb lé Allah Taala, ka tobat ju ilèe yue. Singoh takalon, hana mungkin. Teurimong bak hana, teurimong bak hana, hana teurimong, teurimong bak hana, teurimong, teurimong, teurimong hana, hana teurimong, teurimong bak hana, teurimong hana, hana teurimong. Ah! Hana jawaban. Niet até aneuk muda nyan, beungoh singoh bah lôn jak tanyong bak teungku. Karena teungku teumpat rujukan, yaitu jawaban daripada teurimong ngon hana nyan. Beudôh aneuk muda nyan, beungoh singoh deuh keunong kupi beungoh. Iji parang cit na imé saboh. Parang patah nilam. Nah, ya. Jak, jak mita teungku. Jak meurumpok ngon sidroe teungku. Keubeutulan teungku nyang meurumpok ngon nyék-nyék dia. "Assalamualaikum, Ku." Kheun aneuk muda, "Waalaikumsalam," kheun. "Oke, jak," kheun. Jak bak teungku. "Peue dah?" "Nyoe keuneuk teumanyong bak teungku, lôn keuneuk meutobat, Teungku." "Oh, masalah tobat." "Teungku. Apa dah?" "Cit keunoe teumpat gata nyang meutobat, ah. Ka ramé that ureueng kupeutobat, kan." Jak u rumoh. Mé u rumoh, akhirnya jép kupi nan kalau bahasa tanyoe kadang cit hana. Lagèe nyan kemudian tanyong, "Peue keumeung ka tanyong?" "Lôn keumeung tobat, Teungku. Tapi lôn ragu, Teungku, peue ék mantong geuteurimong tobat lôn lé Allah Taala." "Ragu teuma ka?" "Ragu, Teungku." "Ma rayeuk that desya ka?" "Rasa lôn, Teungku, lagèe desya lôn, oh hana ureueng peubuet lam donya nyoe. Oh lôn nyang paleng rayeuk." "Ma peue desya ka?" Ditanyong teuma lé Teungku. Kepo, kepo. "Ma peue desya ka?" "Nyang ka kupoh ureueng, Teungku, di gampông lôn, Teungku, 99 droe, Teungku." Teukeuleuh, teukeulapak droe, Teungku. Teukeupak aja ngon ikan mak, oh iyo. Ramé that ka. Nyang keu lôn keumeung tobat, Teungku. Meunyoe nyan desya ka, hana peue ka tobat lé. Hana geuteurimong lé Allah Taala, anco that ka buet ka buet ha. Ka tinggai ureueng lagèe ka tu. Keu nyang keu nyan silap lôn, Teungku, nyoe keumeung tobat. Hana peue ka tobat lé, hana geuteurimong lé tobat ka. Bèk lagèe nyan, Teungku. Ha, baki cit. Kon cuba Teungku kalon kitab, lé kadang na lam kitab Teungku dipeugah na keuseumpatan nyang teurakhir untuk lôn taubat bak Allah Taala Teungku. Hana payah kalon kitab, kitab cit ka ulée lôn mandum. Ah, tidak beh nyoe. Kitab nyan cit ka ulée lôn mandum, hana payah kalon lé. Jadi paki cit Teungku, kok paki kawa? Pakai mati dah. Bèk lagèe nyan Teungku. Meunyoe ka tanyong di bidang tobat, meunyoe nyan desya ka hana peugah yôh. Dah ho kajak hana teurimong lé tobat keu Allah Taala. Nyoe nyang tukang teuma nyoe cit ureueng poh-poh ureueng di gampông. Lagèe nyoe teuma cara jaweueb. Meusu'um lé. Nyoe Teungku gèt, tatanyong brôk jiseuôt. Kupeugeunap jiseuôt tuh meunyoe kan. Gèt mati dah. Tapi sadar bèk, bèk, ka keumeung tobat, ka keumeung tobat. Teungku, ujoe Teungku jaweueb nyang timang keu saboh Teungku nyang mangat até lôn deungoe Teungku. Nyoe nyang timang. Meunyoe masalah nyoe hana peue katanyong bak gobnyan ilée, boh. Seb bak lôn katanyong. Hana geuteurimong lé tobat kah lé Allah Taala. Ilap aneuk muda, wai tangah watèe. Ikalon watèe ilakèe amphon bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn lakèe amphon, ya Allah, lôn lakèe amphon, ya Allah." Oh, kupeugeunap seureutôh. Disuet parang, ditayang bak takue. Geulubong, meukulé ulèe Teungku nyan. Nah, kah? Bèk tatanyong brôk ka seuôt. Sang-sang syeuruga tanék kah? Kurang kah? Parang lain, bertemulah dia dengan seorang wali Allah ketika itu, orang yang hampir dan dekat dengan Allah, seorang ulama yang bijaksana. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Piôh, gèt, Abu. Soe kajak? Kon jak-jak, beuna mumpok ngon Abu, kapah that na peue keuneuk tanyong. Jadi, peue keuneuk tanyong? Lôn, Abu, lôn that desya, Abu, lôn keumeung tobat bak Allah Taala, Abu. Ih, geuteurimong mantong tobat lôn lé Allah Taala. Spontan Abu nyoe geujaweueb nyan peue na. Walaupun dosamu sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir yang ada di pantai, dub bintang yang ada di langit, desya yang ka tapeubuet meutuah, bila kau yakin ingin bertobat kepada Allah, Allah akan menerima taubatmu, insya Allah. Wa huwa allazi yaqbalu taubata an ibadi wa ya'fu anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Allah nyang teurimong tobat hamba, kemudian Allah nyang peuampon desya hamba, dan Allah geuteupeue peue nyang tapeubuet meutuah. Tobat bak Allah, neuk tobat. Ban geudeungoe nyoe aneuk muda, nyoe ragu aneuk muda cit mantong ragu. Nyoe peugah lagèe nyoe, kadang hana iteupeue desya lôn. Nyoe iteupeue laén lom kadang tu. Kon lagèe nyan lôn Abu, rayeuk that desya lôn Abu, beuki nyan. Pokok Abu tanyong cit lé Abu. Nah, peue desya ka rayeuk that? Nyang ka kupoh ureueng 99 Abu. Bunoe na meurumpok ngon teungku inan na, gali gamen dak lôn deungoe na geuh kupeugeunap di 100 inan. Jadi uroe nyoe ka 100 Abu. Keujot cit Abu, ai, rami. Tapi seorang ulama yang bijaksana mengerti syariat, mengerti aturan Tuhan, peue geujaweueb watèe nyan? Nah, walau 1000 nyawa melayang di tanganmu, nah, bila kau yakin ingin bertobat kepada Allah, insya Allah, Allah akan menerima taubatmu. Ban geudeungoe narit nyoe lé aneuk muda nyoe pane meugeupangke di Abu, ah. Meudimo di Abu, ah. Ilakèe tulông. Abu, Abu tulông lôn, Abu, Abu, lôn keumeung tobat, Abu, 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 lôn keumeung seumayang, Abu. Mak, oh, lagèe nyan ni mo Teungku, mapa Teungku, nak lôn ni na. Mapa kon cit lagèe nyan Teungku, bok, nyan carông lôn. Carông awak nyoe, awak nyoe keunoe, mak kudeungoe lôn. Nah. Lôn keumeung tobat, Abu, lôn keumeung seumayang, tapi hana lôn tu'oh cara seumayang. Lôn keumeung puasa, tapi hana lôn tu'oh cara puasa. Lôn keuneuk zikir, tapi hana lôn tu'oh cara zikir, Abu. Lôn keuneuk menghadapkan diriku kepada Allah, Abu, tapi hana lôn tu'oh jalan di Abu. Abu peurunoe lôn, Abu. Abu bimbing lôn, Abu. Inoe keu tapahami, bang. Ternyata taubat itu perlu kepada seorang guru. Iji taubat nyoe kon gantoe casing. Meunyoe nangka nyoe siluweue puntông ka mulai sôk ijago. Meunyoe nangka nyoe bajèe ka bajèe-bajèe oblong nyoe ka mulai sôk bajèe koko. keunong kupiah, treb-treb teubiet dari lam meuseujid, jak di ateueh rot hana keunan ureueng lé. Mana laku lagoe tunjang bak jalan ni. Ayo, sang alèh-alèh hai ilingkeue. Nyoe peutobat lagèe nyoe. Gohlom teuntèe. Tobat kon gantoe keusi. Tobat na syarat dan rukun. Na rukun taubat yang nantinya akan kita sampaikan, insya Allah, meunyoe mantong umu lôn dua nanti. Dah, ya? Geukheun lé Abu watèe nyan lakèe meu'ah, yo. Nyoe kon jurusan Abu. Meunyoe kah keumeutaubat meutuwah, na idéh sidroe saboh pesantren, umpama jih. Di Labu Aji na saboh pesantren inan, kemudian inan na sidroe abu, na sidroe teungku, nyan inan khusus mendidik orang-orang yang ingin bertobat kepada Allah. Inoe tapahami, bang, ya, kakak dan ban bandum. Secara tidak langsung bak watèe nyoe, wali Allah itu ternyata secara global terbagi kepada dua bagian. Sama lagèe nabi ngon rasul. Nabi dan rasul. Meunyoe ikheun nabi, gohlom teuntèe rasul. Meunyoe geukheun rasul, ka teuntèe na. Peubeda nabi ngon rasul. Kalau seorang nabi menerima wahyu dari Allah, itu untuk amaliyah diri pribadinya. Kalau sidroe rasul menerima wahyu daripada Allah untuk diri pribadi dan untuk disampaikan kepada umat. Lagèe nyoe keu wali Allah. Wali Allah nyoe garis besar na dua. Na wali Allah nyoe mempunyai murid, na wali Allah nyoe hana mempunyai murid. Di beliau ini menjaga batin beliau agar senantiasa selalu kontak batin beliau dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh-contoh wali Allah nyang hana murid, lagèe contoh Abuya geutanyoe almarhum Abu Ibrahim Waila. Gobnyan hana geupakat-pakat tanyoe, meunyoe manyong beutôi. Nyang na kadang mantong gobnyan, hana geupeugèt rayeuk-rayeuk ramé-ramé, hana. Nyoe lagèe Ibrahim Waila. Nyoe abu nyang geumeurumpok beuliau aneuk muda nyoe bunoe, nyan keuh lagèe abu nyan. Kemudian yang kedua, na abu-abu nyoe atau wali Allah nyoe mempunyai murid. Contoh, lagèe Abuya tanyoe di Pawo, dan tak tertutup juga kemungkinan na abu-abu tanyoe nyang laén yang menyampaikan tarekat, kemudian ingin membawa murid-muridnya untuk sampai kepada Allah. Salah sidroe nyan ilèe nyang ka deuh. Dan hana teunafi abu-abu tanyoe nyang laén mungkin na cit. Mungkin karena mantong sitrah masih tertutup dari pandangan orang banyak. Jih nyan jih ibu bapak. Dah ya? Beutôi aneuk muda nyoe bunoe jadi lôn paki abu jinoe ka tajak nyoe keudeh. Bunoe deh, gèt abu lôn jak jinoe abu, gèt. Beudoa dan beuseulamat abu boh. Insya Allah kau diselamatkan oleh Allah nak. Berangkat, berangkat. Watèe jak dari Panti Raja, umpama jak Labu Aji, kira ibu bapak, bak jeumbatan Kumbaru, malaikat mawöt cit ka ipreh di yong inan. Yong keu malaikat mawöt. Ho, masih yong mana trok. Janji inoe maté. Lagèe nyan, watèe nyan moto hana, jak ngon tapak. Ayo, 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 ayo. Tapi keinginan dalam batin untuk bertobat sangat kuat. Meunan trok bak jeumbatan Kumbaru, deuh ka lé malaikat mawöt. Ai, nyoe ka. Beutôi malaikat mawöt, srup, pak, iputa, bak, icabut. Meuninggai aneuk muda di jeumbatan, umpama. Meuninggai. Watèe meuninggai aneuk muda nyoe, ibu bapak, ketika itu turun dua orang malaikat. Dua droe malaikat turun watèe nyan. Padahai meunyoe tanyoe meuninggai, sidroe nan droe malaikat. Meunyoe tanyoe orang baik-baik meuninggai, maka turun malaikat rahmat. Meunyoe tanyoe ureueng cit meujahanam akai tanyoe, turun cit malaikat jak cok roh tanyoe, nyan malaikat azab. Sidroe mantong, aneuk muda nyoe dua malaikat turun. Nyoe geupeumulia lé Allah. Peurtama turun malaikat rahmat, lheueh nyan turun malaikat azab. Meumeuruboh teuk roh aneuk muda, soe tukang cok? Peugah lé malaikat azab, "Nyoe ata lôn." Peugah lé malaikat rahmat, "Bèk, nyoe ata lôn." "Han jeuet, cit ata lôn." "Han jeuet, cit ata lôn," kheun malaikat azab. Malaikat rahmat, "Ata lôn, ata lôn, ata lôn, ata lôn." Teungoh dawa-dawa awak nyoe teungoh meutarék-tarék, hana bisa tarék. Jadi meuruboh malaikat kon lagèe tanyoe meuruboh. Meu'en nyoe sidah, jih sidah, ata lôn. Ata lôn. Ata lôn. Meuputôh tu. Nyoe ata lôn, bèk ata lôn. Han jeuet cit ata lôn, bèk nyoe cit. Oh, ata lôn kon cit, oh, ata lôn. Jadi peurintah Allah bak malaikat Jibril watèe nyan, "Jibril!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Peuaman awak jih, ya?" Tuan malaikat Jibril, takot malaikat Jibril. Cepat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Jibril." Dong awak nyan. "Pakon na?" Tuan malaikat Jibril kalau bahasa tanyoe. "Nyoe," kheun malaikat azab. Kheun malaikat azab, "Nyoe malaikat rahmat, lôn peugah nyoe ata lôn." Jipeugah ata jih, lôn peugah ata lôn, jipeugah ata jih, jipeugah ata jih, lôn peugah ata lôn. Iya. Gét nyan. Gét nyoe. Nyoe lôn tanyong bak gata ilèe, wahai malaikat Allah nyang tukang mé roh-roh itu ke tempat yang diazab. Itu malaikat azab. Peue nyang membuat gata rasa gata nyan leubeh berhak gata di ateueh roh aneuk muda nyoe? Apa yang membuat dirimu merasa lebih berhak ateueh roh aneuk muda nyoe? Hingga gata tacok roh nyan? Pane na diturah malaikat azab. Lagèe nyoe Jibril. Oh, santie makai. Di Pantai Raja nyang lôn-lôn nyan bri. Oh, santie makai. Ini nyang ka ipoh pun 30 ureueng nyang bunoe tunggu, nyang ka meuntong bulé-bulé di na. Nyan jih ipoh buet. Oh, anjung. Nyoe cit ata lôn. Oh, lagèe nyan malaikat azab. Di gata malaikat rahmat, apa yang membuat dirimu merasa lebih berhak ateueh roh aneuk muda nyan? Dijaweueb lé malaikat rahmat, "Jibril, dia memang seorang yang berdosa, Jibril. Dia orang yang mempunyai silap dan salah, Jibril. Namun keyakinan dalam batinnya yang mantap ingin bertobat kepada Allah, Jibril, sungguh sangat luar biasa. Oleh karena keyakinan untuk bertobatnya tu, Allah geupeuampon desya jih, Jibril." Nyoe keuneuk tobat Jibril, cuman ék nyoe data hi. Na trok hi. Oh, lagèe nyan. Jinoe lagèe nyoe. Ukur tau. Dari Jembatan Kumaru keudeh u Labu Haji padit jiôh, dari Jembatan Kumaru keudeh u gampông padit jiôh. Meunyoe toe keudeh u Labu Haji, berarti malaikat rahmat po roh hai. Meunyoe jiôh keudeh u Labu Haji, berarti malaikat azab yang nanti yang akan mempunyai roh ini, yang berhak atas rohnya. Ka jeuet, tarék meter. Itarék meter. Meter peue teungku, apa peue? Ka tanyong inan. Tarék ju meter. Ternyata ibu bapak, aneuk muda nyoe leubeh toe keudeh u Labuhan Haji teumpat jih keuneuk meutobat. Watèe nyoe kheun malaikat Jibril. Malaikat rahmat, "Na lôn tuan Jibril, bawalah dia, ini hakmu. Bawalah dia ke mana perintah Allah kepadamu untuk membawanya." Gét. Geucok keu roh aneuk muda nyan, kalau bahasa nyoe gét nyoe. Roh geucok, mata bak malaikat azab. Kon nyek-nyek. Nyek tanyoe, oh. Cok. Nyak, nyak, nyoe hana. Cok. Kemudian mata bak malaikat azab, seolah-olah malaikat rahmat ketika itu meminta izin untuk membawa roh ini ke tempat yang tinggi, yaitu disebut dengan Aliyyin adanya. Ha, gini. Jadi dari cerita paneuk nyoe ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, jeuet kesimpulan inoe peue? Seurayeuk apapun desya nyang pernah tapeubuet, bèk sampai tanyoe putus asa daripada ampunan Allah. Kemudian bèk bangga tanyoe, bang. Bila kita telah banyak beramal, belum tentu amal itu sampai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kayaknya ji. Yang beramal jangan terlalu bangga, yang melakukan dosa jangan berputus asa daripada ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dah ya. Jadi kan, tanyoe na salah teungku beutôi. Nabi mengakui, Nabi geuakui. "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairu khatta'ina at-tawwabun." Kheun lé Nabi tanyoe, setiap aneuk cuco Adam yang mempunyai silap dan salah. Namun, sebaik-baik orang yang mempunyai silap dan salah, itulah mereka yang mau bertaubat daripada dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan. Dan nyoe keuh topik pembicaraan geutanyoe malam nyoe, Bapak Ibu dan tuan bandum, tentang taubat tanyoe kepada Allah dari desya dan kesalahan yang pernah tapeubuet dalam donya nyoe. Lé topik pembicaraan tanyoe malam nyoe, habéh lé beurangkat tanyoe. Lé, Bu. Pertama, peue leubeh ureueng meutobat. Yang kedua, peue rukon taubat. Yang keulhèe, dari desya toh pertama sekali kita itu harus bertaubat. Lé. Sama waktu ni mengapa kata, Bu? Peue leubeh ureueng meutobat, Teungku? Geukheun di dalam kitab Nasaihul Ibad, Dalam Nasaihul Ibad, na limong boh golongan manusia di dalam bumoe nyoe, ibu bapak, deuh takalon. Meunyoe na salah sidroe limong droe nyoe, ibu bapak, deuh takalon, maka dia akan menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Termasuklah orang yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, saudara. Geukheun lé Nabi bak sahabat watée nyan, "Wahai sahabat ulôn, kalaulah seandainya Allah mengizinkan bak ulôn lôn peudeuh syeuruga bak awak nyoe, malam nyoe atau uroe nyoe, sungguh kalian akan menengok detik ini di dalam surga itu gambaran lima orang manusia yang di mana mereka masih hidup di dunia ini." Nyoe, nyoe, limo. Limong droe manusia ka na gambaran lam syeuruga jinoe. Cuman karena syeuruga nyoe hana bisa lôn peudeuh bak awak nyoe, hana izin, karena ini perkara yang gaib, jeuet keu fitnah di masa yang akan datang. Maka perlu kalian ketahui, na limong boh golongan kheun lé Nabi. Meunyoe keuneuk kalon asoe syeuruga, kalon keuh bak limong droe ureuëng nyang na dalam donya nyoe. Ha, dia nyan. Nyoe meunyoe na antara tanyoe salah sidroe daripada limong boh nyoe, ibu bapak, maka gambarannya sudah berada di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, ureuëng nyang akan tamong syeuruga atau syeuruga di akhirat sinoe, al-faqir, seorang orang yang miskin, kemudian dia mempunyai ayal, yaitu keluarga. Sidroe ureuëng gasien mempunyai keluarga dan dia sabar dan reda menerima kemiskinan yang Allah titipkan kepadanya. Bék kon kareuna gasien ditinggai seumayang, kon kareuna keureuja ditinggai puasa. Iji seumayang lagée biasa, puasa lagée biasa, amal sunnah mungkin dia kurang melakukannya, namun dia reda dengan kemiskinan yang Allah tetapkan kepadanya. Dimita, dimita. Jak tueng tungko, jak tueng tupah teumula untuk mita raseuki peuudeb aneuk peurumoh di rumoh. Jak teumuplah atau jak meubuka bak gob demi aneuk na jak beuet di gampông. Nyoe. Kemudian iji hana meungadu-ngadu bak gob, hana ulu halah keu bahasa nyoe. Hana. Ayo. Oh, santiang ayo. Teumeukoh nyoe lagi biuk tu. Nyoe meungeuluh. Cuba kau perhati jak-jak rumoh khanuri dan nyoe bak alèh. Duek yue kurusi ya cit nyoe dong pembahasan. Meukarat, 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 tetap meukarat. Kadang-kadang kon ureueng nyang gasien mantong. Bahkan mereka yang sudah kita anggap mapan, awaknyan ka ta-anggap kaya, ka geujok leubeh hareuta lé Allah Taala, mantong meungeuluh. Meukeudée di Manggeng, até duek ngon tanyoe, hana jeulaih lé lom. Duek geutanyoe bak keudée Pulo Sangak nyan. Moto ka itamong gampông inoe, iuroe siot, dua ot. Na glah keu bak keudée tong. Meungeuluh! Sang-sang mata uroe nyoe deuh takalon sabe ateueh ulée gob. Hantom di ateueh ulée tanyoe. Seubeutôi nyoe mita peuhaloh-haloh bang malam nyoe. Ujoe kok nyang peuhaloh-haloh malam nyoe. Hana guna tanyoe meungeuluh bak manusia. Keucewa ujong jih. Tapeugah hai tanyoe bak jih, lheueh nyan ipeugah mahai jih bak tanyoe, keupeue? Ujoe keupeue hati? Oh, meukarat bang nyoe, oh, meukarat bang nyoe. Jih aneuk di pesantren dua uroe, ka dua uroe hana jok beulanja kan. Lé paki keuadaan ini. Oh, meukarat nyoe, macam keuadaan nyoe. Itu oh jadi, ibang na aneuk bang, ilôn breueh di rumoh jinoe bang hana meutulah. Ka lhèe uroe bang, oh, ibak tuan lagèe breueh. Le tagadu, ata tanyoe digadu mata jih. Bang keupeue? Keupeue? Ujoe keupeue lalu? Seungah mantong hai dua. Ureueng nyang suka mengeluh bertanda mereka tak syukur dengan pemberian Allah kepadanya. Hana syukur. Sang-sang Allah sayang keu ureueng laén dong keu jih hantom disayang. Ureueng nyang teubayang raseuki nyan péng, péng, péng mantong. Padahai raseuki nyan kon cuma péng. Kadang tanyoe raseuki aneuk, raseuki péng kureueng, aneuk lahé laju-laju. Nyan raseuki jih. Aneuk ka lagèe jineurok dong, tingkat-tingkat. Nyan raseuki. Kadang tanyoe péng kureueng, keumudian aneuk kureueng, geujok raseuki sehat. Geujok raseuki sehat. Silayeue tanyoe bang mantong jeuet tapajoh bulée kaméng, mantong jeuet tapajoh kacang panyang, mantong jeuet tapajoh toke, mantong jeuet taatah tempe. Na syedara-syedara tanyoe nyang ka geujok asam urat, ya Allah, asam di asam nyoe, asam tuleueng, macam-macam asam. Pajoh tempe sikrek mantong, ka han cingkrek ija. Pajoh tahu sikrek, ka hana mangat badan. Pajoh toke biôk meugeureuek siat. Pajoh bulée kaméng ék darah. Tanyoe teumpeue na. Peue nyang meudieng rumoh lé ék takara. Jengkol-jengkol tatutu. Nyoe sehat geujok lé Allah Taala, syukuri. Allah berikan sehat kepada kita, tak beri Allah berikan kepada orang lain. Ya nyan jih. Tanyoe jinoe mantong takeureuja lam blang, mantong tajak u meuseujid. Na syedara-syedara tanyoe bang nyang ka geujok sakét lé Allah Taala. Ingin dia bertaubat kepada Allah, ingin dia berjamaah ke masjid, tapi sekarang tak mampu lagi untuk mereka berjalan ke masjid. Sakét lé Allah Taala. Maka bèk teubayang lom raseuki, peng, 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 peng. Le raseuki beulaén. Geuh nyan jih. Oh, kadang eunteuk sehat tanyoe pih kureueng lé Allah Taala, raseuki kureueng, aneuk kureueng. Kemudian dengan belum sehat pih kureueng, geujok meuleuntée tanyoe gét akai. Daripada meuteumé bancuri tujoh ha awak tanyoe. Ya, ak mai ureueng lagi cit. Rezeki ya. Nah ya, orang miskin yang di mana mereka reda dengan kemiskinan Allah berikan kepadanya, kemudian tak mengeluh kepada orang lain. Meunyoe meurumpok ngon ureueng lagèe nyoe, adik ibu ulôn mandum kakak abang, tanyoe nyang tabi-tabi agam. Meunyoe patut balek tapak jaroe tacôm balek. Pakon? Dia nanti yang akan membantu kita di akhirat. Peue keuh, meungon keuh ngon ureueng-ureueng nyang model lagèe nyoe, agar dia tahu kita nanti di ketika trok uroe kiamat, ahli surga itu diizinkan oleh Allah untuk memberikan syafaat 70 droe ureueng. Dak jeuet lam 70 droe nyan, beuna keu tanyoe lam kawan nyan meusidroe untuk dibantu lé ureueng nyang lagèe nyoe. Maka perbaik sangkalah kepada mereka dan berbaik budilah kepada mereka. Jagalah ucapan kita ketika bertemu dengan mereka dan dak jeuet jaga sikap tanyoe watèe tanyoe taduek-duek sajan awaknyan. Ya, yang kedua, nyoe nyang asoe syeuruga di akhirat nyoe, nyang phôn kan. Yang kedua. Nyang keudua, kheun lé Nabi, meunyoe keuneuk awak nyoe kalon asoe syeuruga singoh di akhirat, kalon kheueh bak sidroe ureueng inong nyang tem diseudeukah jilamé jih bak lakôi. Nyoe brat nyoe. Ayah. Nampak, eh. Tapi nyoe tu adik-adik tu nyang babah meukawen nyoe. Maya nyang ka tuha-tuha pun takut laju ka tandé. Habéh itu siang nyang rumoh hebat dah. Cok ju ilée, meunan cok ilée ya. Cok ju ilée, cok ju ilée. Singoh tak pikir ya. Singoh, nyan singoh kon bayeue, pikir singoh, pikir. Meunyoe tu adik-adik nyang babah meukawen nyang awak nyan mantong jilamé di. Teukeudi kadang meukarat that lakoe tanyoe, tulông ju lagèe nyan. Sabab kamoe nyang ban-ban meukawen nyoe, ayo, ureueng agam nyang ban-ban meukawen nyoe seubeutôi beuban mental jih seubeutôi jih. Na beuban mental. Pakon? Mewah tanyoe dek nyoe rasa keu awak nyang gohlom meukawen nyoe. Mewah tanyoe lheueh meukawen na kon, sibuleuen, sibuleuen siteungoh mewah tanyoe. Rukok mil tatuek. Samsu. Yum boh manok gohlom habéh. Meulingkeue 2 buleuen, 3 buleuen, pasoe pati tatuek. Asai ka na asap, nyang bèk keuneuk Honda, tutuih laju. Keu nyoe. Peulom tanyoe meukawen jiôh. Nyoe dua adik-adik nyang ban-ban nyang mantong bujang-bujang nyoe. Meunyoe meukawen di daerah-daerah tanyoe inoe oke. Imang ye, putôh rukok jitawoe, talakée bak mak tanyoe ilée, bang tanyoe na, cik tanyoe na. Tapi dong, ka meukawen jih pucôk bang gamat, bot 2 jeuem awak teuh lé. Putôh rukok seulamat tanyoe ilée. Oh ya Allah ya Karim. Nyoe beuingat nyoe. Beuban mental. Takeuneuk mutang bak keudè gob-gob nyang keu nyampô di kalon tanyoe. Takeuneuk lakée keureuja bak gob laén, gaca mantong bak bukée jaroe tanyoe. Meukarat tanyoe. Dia lé rumoh syedara-dara barô pi ilallah mangucap apui. Meunyoe lé rumoh syedara-dara barô dak jeuet mé saka sikilo. Ha, di kurong-kurong boh manok. Meunyoe peue dak boh manok putéh rukok ka tandeh lam bak lam. Kon nyoe peukara nyoe beban mental. Beban mental. Kadang lakoe nyoe ipakat woe tanyoe keudeh u gampông jih, jih na keureuja ideh. Ideh meukeureuja umpama tanyoe kadang inong han tatem. Nyoe umpama lakoe nyoe awak Seuneuam. Keureuja jih ideh dodoh sawét. Imeukawen keunoe, meunoe peue dodoh inoe boh u. Manu keunoe. Ka tanyoe bak dek tawoe deungon Seuneuam jih kong peulai ideh bang ideh keureuja bang. Inoe han teupeu bang keureuja roh kalon keunoe. Taseuôt mai tanyoe, lôn bang nyoe Seuneuam, hana tak jang lôn bang, deungon nan dong gri lôn. Mai lôn. Mai bang tu até bang buo lôn Seuneuam keudeh. Nyoe mak ka tuha, ayah hana lé. Nyoe bang meukawen jiôh, kak meukawen jiôh, nyang geutanyoe tinggai di rumoh takeumiet-kumiet mak. Nyoe teukeudi hana tanyoe teukeudi sakét-sakét mak, soe kalon trok até bang mé lôn keudeh. Iji mantong trok até nyoe mak maté lam rumoh mak. Tinggai tu. Bak posisi lagèe nyoe keuh kamoe sidroe lakoe nyoe butuh dorongan daripada seorang istri. Butuh motivasi daripada peurumoh kamoe. Nyoe adik-adik lôn nyang keureuja na lakoe-lakoe nyoe nyang jiôh tanyong nibak jih. Di manoe-manoe lagèe pakon di manoe bang. Hana keureuja, inoe hana paih keureuja bang. Nyang bisa bang keureuja inoe peue? Tanyong ju. Ilôn nyang biasa di gampông ideh nyang cara lôn pula campli, cuma inoe rayeuk that modal ni, péng pih hana. Padit peureulèe péng. Meunurot luwah ni. Na umong na maré, umong boya. Lôn lakèe idin. Na maré, padit peureulèe péng. Meunurot pula campli rayeuk, 10 juta kasih ilèe, sementara nyan 10 juta kasih ilèe. Takeureuja tanyoe tapakat gob nyang hak ilèe tapakat gob. 10 juta. 10 juta mah, pat tacok péng 10 juta. Bak lôn! Bapak, nyoe meuhom kau. Nyoe meuhom jilamé. Meuhom jilamé tu. Ata lôn ata bang. Ata bang lôn dengke ata lôn. Peubloe nyoe. 3 juta, 3 juta, peubloe lé manyam nyoe. Manyam padit manyam nyoe. Padit dijok nyan. Dijok nyan limong. Ah, padit limong, makanya soal sama. Asik mereka. Jangan beri peubloe. Peubloe lé manyam tinggai dua manyam. Nyam memang tinggai dua manyam, dia bagi ambo keu sawét lé, lipéh dak tu. Lipéh baliang bagata, tapu golom tapeujak u bak keunuku ka baliang di. Ambo cicit bang, bukon cin tu. Ti tanyong lé mak jeulamé ka pati. Mudah ha. Nyang ka urusan lôn, nak jeulamé mak lôn nyoe. Ni lah. Udah, teumeung kan 3 juta. Lai keureuja, seumangat lagoe nyan. Tarék ju pageue pakat ngon sidroe upah harian, tarék pageue, tarék ateueng, peugét busa, kemudian lheueh nyan peubibit laju bijéh ka, peubibit ka siap mandum. Abéh pula, péng abéh. Mana peue? Lakoe tanyoe tu'oh keureuja, sabab jih malém di bidang nyan. Nyoe péng ka abéh, nyoe tateuntèe rukok hana tupeue. Bah keu lôn keureuja lôn jih tukang boh pupuk, jih tukang kompos. Péng peungalaman jih di bidang nyan. Dan nyoe lakoe nyoe beungoh jak ulang woe seupôt. Dan nyoe inong seupôt dan nyoe kiban jambi nyoe bang. Alhamdulillah deh ui. Mo lagak ibu do. Un jih mantong bibit tapak jaroe. Luwa-luwa daun ni. Nyang beugèt-gèt bang, nyoe luwa daun ubit bak lam tanoh itu juk tengok. Ada ngak dong gagah nampung gah judi. Antu mumpung ompung. Lé manyang bu. Dibeudôh sampi teuôt, dicoh jeuet 3 minggu meuturot-turot, meuko teuôt ni. Trok lakoe tanyoe bak blang inan bandika lôn ôn ka mulai kok-kok, teulheueh poh bak binéh tuang ah. Nah, mak, ya Allah, ka bagi lôn, ya Allah. Jilamé tandéh nyoe kok. Pintu. Sabab campli rayeuk kot hana pada teumpat lé. Bot gantoe laén. Banyak, nyoe péng habéh. Woe lakoe tanyoe rumoh teumanung keu bak meja makanan. Bu ka lheueh iboh, tapi hana jipéh. Kalon keu bak bu. Kon bu deuh kot hana. Pakon lah. Ampun, pakon jantri deh. Pakon jantri, tamong kubu, tamong lima, tamong kamé. Ka deuh kot hana nyang jeureunéh di muka kalau di dunia kot. Saboh ateueng lé dua bak nyang gét, saboh ateueng sibak, saboh ateueng hana lé bak nyang pun takumiet. Pakon tamong sampot, hana bisa sampot, ka ganco je. Pakon tamong ganco? Hana peue takarak ganco, jinoe lakon peulaén, mungken ujeuen lagèe nyan, hana peue taganco. Dak taganco lagèe nyoe, lagèe nyoe cit lom. Cuma bah keu tabuet jih nyan, tapeudiyeu di tanoh inan ilèe, kemudian singoh buleuen-buleuen ukeue atau dua buleuen ukeue singoh tapula balek. Entah nyan. Oh, lagèe nyan. Maka lam dua buleuen nyoe peue keureuja, bang? Pajoh si manyam tu. Apa saja? Meunyoe pajoh si manyam, aku muka es krim lôn tendang aja. Es krim memang ngat muka, jak bungoh, seupôt masak tadi. Oh, ya? Bloe si manyam tu. Tinggai si manyam. Seumangat lagoe nyan. Bloe tueng, hai, ya, tueng itu. Tueng es krim, ah. Meubeulanja laju nyang pluk-pluk es krim, kemudian bloe rice cooker, saboh rice cooker. Es krim, es krim, es krim. Nyan aneuk miet meunyoe deungoe nyan dari dapu lagèe beudé meunyoe deungoe. Nyan tanyoe ibu bèk tabeungèh-beungèh keu ureueng muka es krim. Nyoe na lam kawan, ah? Ya, tangkurak ini kan. Nah, betul. Keupeue tabeungèh keu gob? Gob teuma mita raseuki. Tanyoe aneuk gata, nyan cong jih. Keupeue gob tanyoe? Aséng na. Teuntèe desya. Iji mita raseuki ngon nyan jimita raseuki. Bèk tapeuputoh jalan gob mita raseuki. Itanyoe hana péng, bubu hana péng, cok aneuk gunci lam rumoh. Ya. Jadi, bèk beungèh-beungèh. Nyoe nyang siteungoh na ipuwoe-puwoe bak es krim gob. Nah, ikeu-keu ureueng po. Keupeue ka pajoh es krim, keupeue na mangat, ah, nyan ék idong Cina itu. Ureueng meukat es krim deungoe keu ai. Ka 7 thôn lôn meukat es krim nyoe, keu nyoe baru lôn teupeue ék idong Cina, keu nyan. Boh keupeue ata gob tapeubrôk, gob mita raseuki. Bèk. Ka siap lakoe tanyoe es krim, seumangat malam beungoh singoh keuneuk beurangkat poh 10, poh 8 ka standby teungoh jieb kupi, poh 9 itu tuah ujeuen raya tu. Ilèe ya, keu lakoe tanyoe poh 12 hana piôh jilom. Poh 1 ka ringkik-ringkik. Nyoe poh 3 ka angkai peurang, poh 3 ditutuah nyang rayeuk. Seupôt sigoe piôh. Malam, ho tameukat es krim. Malam bèk ureueng leumo mutah hai keudua cit. Malam. Keuneuk inoe tanyoe ka seupôt hana peutakarat lé tadi. Tikah ngon baju es krim cok ju lam tueng. Bèk ngon sendok ka cok ngon aweuek ka gileh. Ngomong-ngomong lagèe nyan cit dah, Ustaz, lagèe nyan cit dah, Bung Kasim. Ha, nyoe kiban, Bang? Nyoe beuki nyoe. Peugah teumanyam tu. Tiga bang peugah, Bang. Bang peugah tu. Peugah keureuja, Bang. Nyang kira-kira bisa bang keureuja, bang peugah tu. Hana sép si manyam, Bang, jilamé mak geujok, Bang. Tenang lah, Bang. Cagong tak, Bang, bagus, Bang. 2 buleuen putôh limong manyam. Pujuk seumangat keu lakoe tanyoe. Kita butuh, butuh. Kamoe agama butuh daripada motivasi awaknyan. Butuh kamoe. Hadirin dan hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adalah, ya. Kemudian nyang keulhèe, soe ureueng nyang asoe syeuruga singoh di akhirat? Nyang keulhèe, meunyoe keuneuk kalon ureueng asoe syeuruga di akhirat singoh, kalon kheueh bak sidroe inong nyang meuteumeung keuredaan lakoe. Nah, gini. Untuk meuteumeung reda lakoe, pakri cara tunggu dua. Hana lé jih dua tau. Dua, dua. Untuk meuteumeung reda lakoe dua. Mangat até watèe jideungoe narit tanyoe, seunang até watèe jikalon tanyoe. Ka jeuet? Mangat até watèe jideungoe narit tanyoe, seunang até jih watèe jikalon até tanyoe. Ka jeuet? Dua macam tu. Pakri cara Teungku mangat até dideungoe ngon geutanyoe, su tanyoe kakak ibu bék leubeh rayeuk daripada su lakoe tanyoe, ha. Bék mudok-dok. Ah, enak, deungoe, lakoe lôn udot, udot. Adot laju dok, dok. Ilôn tugaih lôn peutrok malam nyoe, patéh han bak bék. Nyoe cok. Bék rayeuk. Keucuali, nyoe keucuali lagée meu'ah ho. Lakoe tanyoe agak brat di u geulinyueng. Nyang bagoe jih rayeuk. Keu bajée ai-ai. Tunda u dua boh ai likot deh. Peue? Mu'u, awak mu'u nyoe ka trok. Bagah tak ija. Boh u dua boh tunda. Nanti. Nyan hana kira nyan teumeuka lah. Mang hana lagée nyan teumeu tu. Pada mahé jauh dah. Ini. Nyang keudua, pakri cara Teungku, lakoe tanyoe peuseunang lé kalon tanyoe, pakri cara peuseunang até, geunyoe. Untuk peuseunang até lakoe burak, awak nyoe oh meukeumah jiôh. Meukeumah jiôh. Meugeureupeue-geureupeue, meugeureupeue-geureupeue. Malam-malam boh keu budak biu. Budak-budak pambu aja. Budak keuteun baby kon na keunoe. Budak-budak gatai aneuk miet aja. Tekan nyan tong bék keu meuminyuek dah keunoe. Takalon malam, takalon, tapeuduek meuceulak masak nyoe. Salah kaprah awak nyoe. Watée jak bak alek awak nyoe meukeumah, watée jak bak khanuri awak nyoe boh beudak. Kalau beudak awak nyoe boh cilak, awak nyoe boh lipstik, awak nyoe boh jak bak khanuri, kon reuncana awak nyoe peudeuh bak lakoe, tapi untuk peudeuh bak gob, hareuem huköm beudak nyang na bak mieng awak nyoe. Hana kupatéh bak bée. Kok nyoe. Man pakri cara itu, Bu? Tajak rumoh alek, ha? Tajak rumoh alek, meugeureupeue-geureupeue lagée nyan ju. Kon lagée nyan. Boh beudak untuk tapeudeuh bak lakoe, keumudian lheueh nyan sara nyan tamé untuk alek. Geuh nyan, tuan paat teumeu pahala meuteumeu tanyoe lagak deuh kalon. Maka berarti nyoe meukeumah lé. Bajée nyan kon nyoe siuroe siuroe na gantoe keu nyan. Bék dari beungoh ngon daster nyan. Malam di teumpat éh ngon nyan cit. Ureueng manok ngon nyan jak jeuet peulitik ngon nyan magun badan. Nyamok ka beuroi dong mata nyoe. Bék lagée nyan bék meuroh dak udeh. Oh. Kemudian kau inong mah tanyoe agam lagée nyan cit. Bék inong dong beukeumah tanyoe beukeumah jih wio. Misé ya ko. Ya. Nyoe na siteungoh misé, ka siteungoh lam babah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cai pajoh ulée meusantan meulapuah-lapuah. Inong ikalon, ah, yancu, cai ayah aneuk lôn. Bék lagée nyoe misé ko, geuh nyan. Kita nyoe-nyoe bang lagée nyoe, ah. Lam donya nyoe takeureuja tapakék dua unsur pemberian Allah. Dua unsur pemberian Allah. Maka ketika na raseuki takeureuja tapakék dua unsur nyoe, jok hak awak nyoe dua. Toh dua unsur tapakék. Nyang peurtama tuboh, nyang keudua roh. Nyoe tameugoe. Nyang tapakék dua, roh tuboh. Keutika ka na raseuki, nyoe meuteumé péng uroe nyoe umpama jih 1 juta, atawa meuteumé meugoe nyoe umpama jih 3 juta. Cok, 300. 3 juta, cok, 300, 300. Jok hak roh, hak roh toh, seudeukah, cok, 300, jok meuseujid. Hak roh nyang céléng nyan. Roh yang akan mengambil di akhirat nanti. Hak tuboh toh, tuboh peureulée pakaian. Iji tuboh peureulée manoe, tuboh peureulée glé, nyoe hak tuboh. Meunyoe tanyoe tapakék ngon tuboh, hana tajok hak tuboh, diseurapa tanyoe lé tuboh. Ureueng nyang ka diseurapa lé tuboh, tuha muka ngon umu. Nyan tandai. Nyan jih. Jok hak tuboh. Tuboh tanyoe nyoe tanyoe kon ureueng makam tinggi. Tuboh tanyoe mantong galak ikot makanan mangat-mangat. Sigoe-goe bloe keu eungkôt-eungkôt kareueng, sigoe-goe. Bék sabe-sabe. Nyoe ék hari meucilak meuneng, meuneng, meucilak, meucilak, meuneng, meuneng, meucilak, meucilak, meuneng. Glang siga langganan. Teungoh tasuek bu ka jiteupeue dek glang, meucilak awak nyoe. Bèk lagèe nyoe. Tijôh hak tuboh tanyoe biôh. Hana peue taingat lôn teungku kupeutreun-peutreun sidroe teuingat lôn keu aneuk lôn. Dak jeuet ka susah lôn bèk susah aneuk singoh ukeue. Ibu bapak, aneuk nyoe hana peue meuhabéh dak tapike tau. Pakon kareuna jih singoh itu'oh seumiké di ka rayeuk jih. Lagèe tanyoe jinoe ka hék taipike lé ayah tanyoe nyan. Ka hék taipike lé ayah tanyoe nyan. Tapi payah taseumiké jih nyoe. Padahai meunyoe ka hék ipike lé ayah tanyoe, kok hana ka taseumiké lé jih nyoe. Tapi ka taseumiké cit, kok hana meupeue-peue pikeran ayah tanyoe nyan. Lagèe nyoe keu aneuk tanyoe. Padit ramé tanyoe ureueng tuha nyoe keunong peunyakét lambung wat pikeran, beban mental. Padit ramé keunong peunyakét nyoe peunyakét jih. Sebab ibu bapak ya, ilmu kedokteran itu mengatakan 70%, tahu, 75% peunyakét nyoe ditimoh bak tuboh sidroe ureueng kareuna pikeran. 15% kareuna makanan, 10% kareuna keadaan cuaca dan lain sebagainya. Lagèe nyan, rot pikeran. Keu contoh, keu contoh, keu contoh. Kon kareuna makanan, peunyakét nyan. Tanyoe darah tinggi, hanjeuet pajoh gulèe kaméng. Peue kareuna pajoh gulèe kaméng darah tinggi, peue kareuna darah tinggi hanjeuet pajoh gulèe kaméng? Peue kareuna pajoh gulèe kaméng darah tinggi, peue kareuna darah tinggi hanjeuet pajoh gulèe kaméng? Kareuna darah tinggi hanjeuet pajoh gulèe ka? Awai darah tinggi daripada gulèe kaméng. Bèk tapeusalah kaméng dari darah tinggi. Nyan, nyan jih. Kon dek makanan atau darah tinggi, peue cit, dek darah tinggi hanjeuet pajoh makanan. Meunoe mah. Contoh laén. Ureueng pungo nyoe kadang-kadang sakét mah. Jak-jak bak jalan nyoe kadang. Itanyoe tapajoh singoh gob batu. Awak, i lam kaleng ka peuet uroe peuet malam kadang teupeuduek binéh jalan dijép. Na tom takalon ureueng pungo teunak binéh jalan. Ah, na. Tanyoe bu bati tapajoh sakét pruet. Ureueng pungo bu lam tong sampah ipajoh. Na tom tadeungoe gulé-gulé binéh wang, "Nangé na muet lôn, nangé na muet lôn." Nah, nah, nah. Tanyoe éh di rumoh pakèk keulumbu nyang ikat lé nyamok keunong malaria. Keunong peunyakét demam seuuem tanyoe. Ureueng pungo lam umpung nyamok malaria éh. Na keunong malaria. Ha, pakon? Awaknyan hana beban pikeran. Awaknyan plai diri. Plai. Jangankan keu thôn ukeue, keu singoh beungoh hana ipike-pike. Nyan awaknyan. Seubeutôi jih bang, ya. Tanyoe ureueng nyang bijak, sidroe-droe payah tameurunoe bak ureueng pungo, ha. Bak pikeran, ha. Tanyoe cuba kalon, jinoe taudép 20 thôn ukeue ka tapike, ya. 20 thôn ukeue, 10 thôn ukeue, ka tapakèk pikeran, ka tapike 20 atau 10 thôn ukeue. Nyang tanyoe keudroe bang, gohlom pasti trok bak 10 thôn nyang akan datang. Taprah pikeran tanyoe jinoe, tapres pikeran tanyoe jinoe, tapike nyang akan ukeue untuk aneuk-aneuk tanyoe. Ngon nyoe keuh keunong peunyakét lambung, asam urat, nyoe tapike keu jih, sakét teuma tanyoe dah. Taiwan tri ubat keu rumah sakét Korea. Imeungék-ngék lam tanyoe, mangat asoe tanyoe. Nyoe peukara nyoe. Mana ureueng nyoe, mana? Teungoh na, oh, nyoe na makanan mangat, tutuek laju ilèe. Nyan lé jih. Nah, meukeumah biu. Pakon lôn peugah lagèe nyoe, Ibu? Tanyoe beukeumah, pakaian tanyoe beugleh, kemudian teumpat tanyoe beugleh. Kalau tanyoe gleh, pakaian gleh, teumpat tanyoe gleh, meunyoe watèe nyan geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat Izrail, mudah roh itu keluar daripada jasad. Nyoe kon untuk buka-buka aib lam nyoe kon. Supaya mudah roh nyan jiteubiet daripada nyawöng. Nyoe rumoh-rumoh ha, kon tuboh lom beukeumah. Rumoh ha beukeumah cit biôh. Dalam kama ha. Di teumpat éh dumpeue na inan nyoe. Tuan ka maloya, keunan tuan ibu, sotot leumang keunan tacudok, bumi leubeh padé keunan cit taudok, ingka singkée keunan cit takarat. Tikoh, alah. Siteungoh maté ma ureueng ipeukeumah kama tanyoe watèe meuninggai nyan. Bèk lé lagèe nyoe, cok cuan kama nyan, pinah. Bèk ti. Pinah. Lam gudang, nyang butôh-butôh tôb leumang, sadeungoe laén. Mangat glé. Padit le tanyoe nyang lam rumoh tanyoe hana manfaat tanyoe aneuk ureueng Aceh ka lagèe nyoe. Bah kalon na. Lamari le lam rumoh tanyoe tapi hana manfaat, mandum icabut lagèe bah kalon. Ujong hati. Trok bak bajèe aneuk tanyoe nyang tuha, jinoe jih ka na aneuk mantong na. Meutupeue adok nyan. Woe lé cuco sigoe teuk peuteubiet di kateupeu nyak ditiek ai bajèe ayah bilék galon ayo nyan, nyan bajèe ayah ka nyan lom-lom ayo. Galon na model nyoe ayo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Cok bajèe-bajèe ya peusaho mé u likot mo. Ti ni tanoh tu. Na manfaat lamari, oh, hana jeuet tatot bajèe Teungku, pusaka kuroh tanyoe. Jeuet cit bèk tu, bèk pusaka kuroh. Cok bajèe sab lam guni. Lheueh sab lam guni, ikat beuharap u huru, tanom. Oh, bèk pusaka kuroh jeuet tanom, paki, baca Samadiyah biôh. Padang, oh. Samadiyah biôh. Lagèe nyan na manfaat rumoh tanyoe lapang. Lagèe nyan, Ibu. Yo. Sabab geukheun lé Nabi, "An-nadhafatu syu'batun minal iman." Kebersihan itu bagian daripada tanda keimanan. Takeuneuk kalon ureueng nyan iman kuat atau tidak, maka lihatlah kebersihannya. Adik-adik dan mandum dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ka, ya, nyang keupeuet, soe ureueng nyang asoe syeuruga di akhirat singoh, kalon bak sidroe aneuk nyang meuteumé reda daripada ureueng chik nyan. Ya, tanyoe nyang ka tameukawen, bang. Bèk tapeutuwoe jasa mak ngon ayah tanyoe. Tanyoe tateumé meukawen nyoe kareuna ru'uh ilée yah tanyoe lam mata di peurayeuk tanyoe. Hanco tapak jaroe yah tanyoe dimumita di peurayeuk tanyoe. Hanco gaki yah tanyoe. Han dipeuduli yah nyoe ditipak dek goe. Han dipeuduli keunong teunak bak goe. Han dipeuduli diludah dek goe. Han dipeuduli dipuwi dipeuuneun lé goe deumi beumeuteumé raseuki tanyoe gita rayeuk. Mak tanyoe, darah ilée nyawöng bak ujong idong watèe dipeulahé tanyoe. Bèk tapeutuwoe jasa awak nyoe. Bèk seolah-olah tanyoe ka meuteumé inong ka na peurumoh, seolah-olah jasa mak ngon ayah tak pernah ada di pandangan kita. Lagèe kacang tuwoe keu kulét. Bèk lagèe nyoe tanyoe. Kalau tanyoe teumeureuka bak mak ngon ayah, hareuem syeuruga untuk tanyoe, bang. Nyan adik-adik nyang agam-agam beuingat. Hareuem syeuruga untuk tanyoe. Teumeureuka Teungku, peue tatipak mak tanyoe kon ék nan. Nyoe batasan teumeureuka bak mak ngon ayah, teumeureuka, batasan teumeureuka. Kon meusti tatipak. Kalau seandai jih mak tanyoe ka meuriyo di marit ngon tanyoe, takot beungèh tanyoe. Mak tanyoe keuneuk itegur tanyoe, umpama tanyoe salah, kayo i marit mak tanyoe ngon tanyoe. Walaupun tanyoe hana peue-peue bak mak tanyoe, ha? Mak tanyoe mantong meurasa yo i marit ngon tanyoe. Yah tanyoe meurasa hana mangat meunyoe itegur tanyoe. Bak posisi nyoe tanyoe watèe nyan adék, ka teumasok aneuk nyang teumeureuka bak mak ngon ayah tanyoe. Nah. Syeuruga tanyoe yue tapak mak tanyoe, syeuruga inong yue tapak tanyoe. Syeuruga tanyoe yue tapak mak tanyoe. Kon syeuruga tanyoe yue tapak, syeuruga inong yue tapak tanyoe, syeuruga tanyoe yue tapak inong. Paki nyan tungkang tu. Di mana? Tengok. Ibu namanya dia ada yang inong tau. Syeuruga awak nyoe yue tapak lakoe, syeuruga lakoe yue tapak mak lakoe. Mak lakoe, yue ayah lakoe, ayah lakoe, nek nong lakoe, nek nong lakoe, nek lakoe. Ni waktu lah cuma. Ini kon siklus putaran, siklus tupat. Wajib. Nyang bagoe, bagoe. Mai kamoe Teungku, nyang inong Teungku, syeuruga kamoe tapak lakoe. Yue tapak kamoe, sapoe syeuruga. Yue tapak awak nyoe syeuruga aneuk awak nyoe. Yue tapak aneuk awak nyoe, cucu awak nyoe, yue cucu awak nyoe, pi awak nyoe, yue pi awak nyoe, nek ni awak nyoe, nek ni awak nyoe, nini awak nyoe, nini awak nyoe, nini pedet awak nyoe, peue bagoe yue. Nyai. Iji na teumpat maséng-maséng. Dan bèk reuncana tamong keu nyang kon bak teumpat droe tanyoe. Lagèe nyan. Nyoe beuingat aku kunci tanyoe. Bèk kueh até. Nyang keulimong, meunyoe keuneuk kalon syeuruga di akhirat, kalon kheueh bak sidroe ureueng nyang singoh meutobat bak Allah Taala. Lagèe nyan. Leubeh meutobat. Kemudian topik nyang keudua. Nyang keulhèe, nyang keudua. Nyang peutama nyang phôn, nyang keudua. Peue rukon taubat, Teungku? Rukon taubat nyan, ibu bapak, na peuet. Nyoe meunyoe keuneuk meutobat, na peuet. Dua batin, dua zahir. Dua batin, dua zahir. Nyang batin tu, nyang pertama, beumeunyeusai tanyoe takeuneuk tobat, beumeunyeusai tanyoe ateueh desya nyang pernah tapeubuet. Tanyoe tinggai seumayang, takeuneuk qadha seumayang, beumeunyeusai seumayang nyang ka tatinggai, beumeunyeusai tanyoe. Sebab meunyoe hana penyesalan lam batin tanyoe tatinggai seumayang, bang, maka kita tidak dikira bertobat ketika itu. Tanyoe hana dikira tobat watée nyan. Dia nyan. Dah meunyeusai jih teungku. Nyoe lagée nyoe, kalau bisa, apa kalau bisa? Beumeunyeusai tanyoe tapeubuet desya nyan lagée meunyeusai sidroe ayah aneuk dilakée kué hana jibloe, malam meuninggai aneuk jih. Nyan seupôt noe lakée es krim, ya, aneuk tanyoe, ya, es krim, ya, es krim, ya, es krim, ya, ya, es krim, ya, bloe es krim, ya, es krim, ya, ya, bloe, bloe es krim, ya, bloe, ya, hawa, talon es krim, es krim, ya, es krim, es krim. Tanyoe péng na watée nyan. Teumpat bloe es krim na inan. Dan aneuk tanyoe bisa dipajoh es krim, watée hana demam. Meunyoe demam beda lagi. Nyoe hana sehat aneuk tanyoe. Tamat bak jaroe aneuk tanyoe, tatarek tatuo. Aku es krim, ban deuh es krim. Padahai baroesa na deuh. Oh, dimo aneuk tanyoe saran takuo. Lheueh maghrib uwoe masôi. Lheueh isya uwoe bak Allah Taala. Watée aneuk tanyoe meuninggai, meunyeusai tanyoe peue? Meunyeusai, ya. Along gunong dibanding penyesalan tanyoe. Inoe keu tanyoe takheun keudroe tanyoe watée nyan. Tamok-mok babah tanyoe takheun keu tanyoe. Wah, ya Tuhanku, kadang meulakée es krim lé aneuk banyak nyang keuneuk leuwi pajoh, ya Allah, nyang ayah hidup. Ya ayah nyang na muka. Nyan padahai tanyoe, tanyoe. Beupeusalah keu tabloe, beulée beubée bukti, ya Allah, ya Tuhanku, meunyeusai that lôn, meunyeusai that lôn. Kalau keu seandai jih udeb aneuk lôn siat ilakée es krim kon saboh ngon ngontung nyang pudok. Meunyoe pudok Honda ngon Honda ureueng po es krim pudok. Ya. Keupeue lam penyesalan itu timbul memang di kesudahan, di akhé. Hana item penyesalan di awal. Tetap bak akhé jih meunyeusai. Meunyoe kon bak akhé hana peugah meunyeusai. Gini jih. Nah, ya. Oh, Teungku, meunyoe meunyeusai lagée nyan, Teungku, tapeubuet desya, rasai hana bisa, nyan brat, ha. Nyan payah, ha. Nyan brat. Meunyoe meunyeusai nyan brat, tapi belum manu, nyan padi tu. Na nyang di bawöh nyan, Teungku. Na, kalau hana bisa tingkat nyan, beumeunyeusai tanyoe kakak ibu tapeubuet desya nyan, lagée meunyeusai sidroe lakoe ditaleuek lé inong jih sigoe taleuek. Lé sigoe taleuek. 90% lakoe nyang taleuek inong sigoe taleuek lé meunyeusai. 10% nyang hana meunyeusai. Nyan 'oh santiang akai inong. Tapi 90% lakoe nyang ditaleuek inong sigoe ju ngon taleuek lé meunyeusai. Sabab tanyoe meunyoe ka beungéh peue? Meunyoe teungoh beungéh tanyoe, bang, adék-adék, meunyoe teungoh beungéh tanyoe lakoe peue lé, siribèe ka seutron nyoe na siribèe. Teungoh beungéh, tapi peupatah ureueng Aceh kheun, meunyoe taleuek ka jadèh, jén diwèh gaséh leubèh nibak nyang ka. Teungoh ilak. Peue? Kutaleuek lé ka. Hai, kutanggong lé ngon ka. Ka nyoe kusaba-saba yah ka, hanyoe kutaleuek lé ka. Teukeujot ngon lama, oi lé jua yah ai. Lé, meunyoe na siribèe, siribèe kupuwoe keu ka. Cok tanyoe woe, cok lam kama, tanyoe tamong lam kama, cok bajèe, cok tah tanyoe, keumudian nyang pasoe bajèe, pasoe ija phon, pasoe dabeue-dabeue tanyoe keunan, woe tanyoe bak mak tanyoe, woe tanyoe bak adik tanyoe. Aneuk tanyoe, inong tanyoe tinggai di rumoh nyang taboh nan ka nyoe inong tanyoe inan. Tinggai inan. Aneuk dimoh han tapeuduli watèe nyan beurangkat tanyoe tawoe rumoh mak tanyoe. Tajak meuadu hai bak mak tanyoe watèe nyoe tanyoe mita pembelaan watèe nyan. Takeuneuk lakèe bela bak mak tanyoe. Trok tanyoe rumoh mak tanyoe, "Mak, lôn hana lé mak aneuk lôn." "Mak pakon?" "Ka kutaleuek mak." "Lé bunoe kupeugah mak, ui lé laju lôn." "Lé mak, kutanggong mak nangka nyoe kusaba-saba mak, kupeuteun-peuteun hantong kuceurita bak mak nangka nyoe kupeuteun-peuteun até lôn mak nyoe cit oh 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 hai kupeuteun lé mak." "Mak pakon lé?" "Mak peue 7 buleuen, 4 buleuen kumeukeureuja i Meulaboh mak. Até kuwoe keunoe beuhareuem hana tinggai péng mak, beuhareuem. Ancô tapak jaroe, ancô tapak gaki kumeukeureuja mak, wéh na iboh yum lôn mak." Mak tanyoe sibrok-brok, na ibela tanyoe, sibrok-brok tanyoe aneuk, teutap ibela tanyoe. Nyang keu ka mak peugah ngon nyan bèk ngon nyan. Ka haba cit ngon nyan. Ka lagèe nyoe peue. Mengadu keunoe, mengadu keudeh. Teutap ibela tanyoe. Tapi pembelaan orang tua kita itu tak bertahan lama untuk menyenangkan batin kita. Hana Husein nyang seunang até tanyoe. Dibela tanyoe lé mak tanyoe. Itu dibela. Si uroe 2 uroe mantong lagèe biasa, tanyoe 4 uroe 5 uroe mantong lagèe biasa. Meulingkeu minggu. Ka mulai tanyoe. Phon teuingat tanyoe dek keu aneuk tanyoe. Nyan phon teuingat. Aneuk ingat-ingat tanyoe. Meunyoe lam tanyoe tajieb ie kupi seupôt, aneuk tanyoe iduek lam lumu tanyoe peumeu'en-meu'en trok rukok tanyoe. Meunyoe soe duek, mak tanyoe ban iduek na. Nan keu tanyoe. Dah ingat tanyoe. Mari Tuhan ku ingat tak dong keu aneuk droe ya Allah. Tapi mana salah inong tanyoe, mana salah inong tanyoe. Tuhan, Tuhanku, salah mak ayah. Ngon lagèe nyoe, hana lagèe nyoe dulu. Ci oh salah jih. Ingat keu aneuk keumua jiwa dalek lé. Ya Allah, Allah penting ingat dalek keu aneuk, Allah ingat keu aneuk. Kadang-kadang, 2 minggu, 2 minggu nyang keu aneuk 3 minggu. Meulingkeu buleuen, na 2 buleuen. Ka mulai teuingat nyoe keu inong nyoe. Nyan ka mulai tabela inong tanyoe, bang. Tapi sidroe tanyoe. Teungoh mangat taéh lam kama, taulang-ulang balek keujadian. Kira oh salah tanyoe. Nyoe tapeuhaloh-haloh hana that salah inong lôn nyoe. Ci oh lôn nyang brat. Nyoe leubeh kureueng. 4 buleuen. 800 dah tinggai péng, mah hana habéh. Keu es krim aneuk miet toh hampir. Ci oh lôn, ci oh lôn nyang hana timang. Tapi tabela inong tanyoe watèe nyan ada keu bagak, mantong keudroe tanyoe, tapeuteun-peuteun lam até tanyoe. Oh, na that salah inong lôn nyoe. HP bak saboh, paih nomor jih na, SMS saboh. Assalamualaikum. Lôn lakèe meu'ah, mak, ka silap lôn uroe nyan, peumeu'ah desya lôn donya akhirat. Jih bri balah. Tapeumeu'ah cit desya lôn ayah hai. Piké hana trok tingkat nyoe that. Dek kai balah telepon tu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meumuri na. Peumeu'ah desya lôn, peumeu'ah desya lôn. Nyan keuh. Meunyoe keu lôn lakèe meu'ah cit bak tanyoe inan. Kon hana kupeuteun péng 800 awak nyan, 4 buleuen sigoe alek na lôn peue inan. Pelecehan. Ilôn nyang hai kupike keu inong tanyoe. Ikeu inong tanyoe. Ilôn ayah nyang hai kupike kadang-kadang roh cungoh lôn watèe malam kon peue laén lôn. Aneuk tanyoe tiep meugreb itanyong, "Mak, pajan iwoe ayah, mak, pajan iwoe ayah, mak?" Nyoe nyang hai kuteun tanyoe ban tadeueng nyoe nyang pané na. Keumuwa kiwoe tadeueng lé. Inong meunyeusai. Nyan jak bak ngon, tanyong bak ngon. Peugah bak ngon. Nyan peugah bak ngon, teuingat keu aneuk, tadi keu mak ayah. Oh, teuingat bang keu aneuk bang. Oh, teuingat bang. Tapi na bang wo. Apa kau bang wo? Oke, bang wo. Bang, tadi lé ngong kak, kak. Hana bang sipasi tadi orang bang. Bang wo nyu. Silap bang. Oke, oke. Teuingat bang. Bang tahu, oke, tahu. Lé, lé. Na lôn deungoe surah bak teungku majlis taklim jeuet woe taleuek lé. Hana bang, nyang lôn deungoe majlis taklim bang, kong meunyoe taleuek lé, peunan taleuek baén. Meunyoe ka taleuek baén bang, hana sah tanyoe woe, tanyoe woe lé. Barô jeuet tawoe bang, na lôn deungoe surah bak gurèe saboh. Wah, ngon tak tapi seumangat lagi. Barô jeuet tawoe bang, kong. Peugah na surah saboh, pakai muhallil bang. Muhallil nyan kalau bahasa nyoe bang, peucina buta bang. Dah mak peucina buta. Mapat macam kita cina buta nyoe. Lam piji teubleuet mandum. Kon nyan maksud dah bang. Maksud dah gini. Tamita péng tanyoe, tamita jeulamé, tayue meukawen ureueng laén ngon inong tanyoe, tanyoe jok jeulamé, kemudian 15 uroe nyoe tayue taleuek. Nyan jih lam kawen nyan sigoe teuk nyang inong tanyoe wajéb jeulamé lom. Oh, geuh nyan. Hanya cina buta bang. Hai tanyoe, nyoe huköm peucina buta hareuem. Huköm peucina buta hareuem, walaupun nikah nyan sah. Nikah sah. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Sama lagèe tapeukawen ureueng teudroe ka meungandong 3 buleuen. Nikah sah, sah. Huköm nikah peue? Hareuem. Watèe lheueh lahé aneuk singoh na wajéb tapeunikah lom? Ha, sép meunikah nyan. Watèe jadi nikah lé singoh. Oh, iya. Meunyoe meungandong tu pakon sah nikah? Karena kandungannya itu tak dihormati dalam agama. Nyang meulapék nikah dengan kandungan yang dihormati dalam syariat, yaitu mengandung ngon lakoe dan peurumoh. Nyan jih. Ka rumah nyang ka habéh. Cuba ban telepon kak, karena item. Telepon lagi ban, iji PO, iji PO, katanya, tanya PO dengan keadaan ni. Kan, tanya. Mita ke aneuk muda nyang kurang-kurang PO na. Nyang kurang PO na. Nah, lé. Kubang itu. Teuka ka tem meukawen ngon inong, bang. Meukawen paki, bang. Meukawen inong, bang, ka pura-pura anak saya, ka. Dilamé bang yôh, peunuwoe bang yôh. Cuma ngon catatan 15 uroe lheueh ka meukawen, tengok ka cre. 15 uroe. Aneh lah. Mai nyan pike ju. Nyang hana kucok 15 uroe pih trok kiamat hana inong lah. 15 keu 15, jeuet cit bang, 15, 15 keu. Meukawen. Pane lheueh tapeukawen pane. Tapi buleuen tapreh hana jeuet. Meurumpok teungoh idang. Tapeukawen lah pasti buleuen ka. Bapak kupai ada peue, Bang? Inong apa kata? Bapak inong bang, ya kan inong bang? Maka laju meukawen bang nyan. Keu bang ibu. Lôn jadi lamé, na lôn lakée. Ka cre nyan, ilôn trok maté hana kucre inong lôn. Trok maté bang hana kucre. Mangat that kira tanyoe lheueh meukawen nyoe bang, bui bulan talam tanyoe bang, bajée tanyoe digusok, nyang seunang that até lôn jinoe peue bang, aneuk bang ka iwoe mak ayah bak lôn jinoe bang. Oh, seunang até lôn bang. Gara-gara lôn meukawen bang, nyang kurang lôn teu'oh nyoe bang, tamah teu'oh bang. Inoe keuh teubiet até nyang kongkon, pikeran nyang kongkon. Pat teuma kucukiek di rumoh maté nyang. Makai bék teumaleuek barang gaho. Bék teumaleuek barang gaho. Ingat. Dah ya, tahu bahasa nyoe, tahu bahasa nyoe. Yang kedua, batin, toh batin yang kedua. Rukun tobat yang kedua yaitu beumeunyeusai tanyoe dari desya nyang pernah tapeubuet. Paling meunyeusai toh, beuna azam. Beuna azam. Beuna iktikad kuat dalam batin tanyoe han taulang lé desya nyang tapeubuet, nyang pernah tapeubuet. Nyang beuna. Tanyoe kadang-kadang kon watée gumpa, oh, meunyeusai nyoe. Diayak gumpa jeulaih, "Ya Allah, hana kutinggai lé seumayang, hana kutinggai lé seumayang. Nyoe mula kuseumayang, hana timpok dak dak mati lôn nyoe." Diayak di kuseumayang, ya Allah. Aluh gumpa, aluh mai keu ni. Kuseumayang, ya Allah. Kuseumayang. Meunyoe lheueh gumpa, kuseumayang. Abéh gumpa, kuseumayang. Seulamat, ya Allah. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ya. Nyang keulhèe, peue rukun tanyoe tobat? Iqraru bil lisan, mengakui dosa itu dengan lidah kita. Ngon toh? Ngon istighfar. Nyang iqrar bil lisan, ngon istighfar. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Usahakan guru iman nyoe. Astaghfirullahalazim. Hai, itu guru, paksa dia. Astaghfirullahalazim. Hana cit. Astaghfirullahalazim. Hana cit. Astaghfirullah. Ka teubiet keubiet. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Tanyoe bang, kalau teuingat keu desya, kalau keuampon hai timbul ie mata, nyoe bertanda kerasnya hati kita. Ka kreueh hati nyoe. Ka kreueh. Makanya cuba kalau kita baju, kadang-kadang na nyang mak binéh tanyoe, ban dipeumulai astaghfirullah langsung imoe. Itanyoe meukuboh i babah hai dia bui meunan. Ngon aja sampai. Itanyoe ka, astagfirullah, pakon lagi bagah tak imoe dah. Mana jadi? Beuna, nyoe peungalaman teuh lam bajée nyoe kadang. Ngon mubura ié maté hai dunia. Tanyoe maté hai dunia. Kadang-kadang nyoe penasaran nyoe soe nyang mo tajingeuk ah. Soe, kira ban takalon ureueng nyang mupaki ngon tanyoe di gampông. Inan geutanyoe ban takalon. Ah, ranggong. Gampông lagèe iblih akai. Ranggong. Kalau hana timang até tanyoe ibu, lam tawajoh lagèe gob. Istighfar. Istighfar na hana mungkin nyoe jamaah. Istighfar jeuet tanyoe di rumoh. Istighfar jeuet tanyoe lam kama. Istighfar lheueh seumayang. Geuhnyan jih istighfar. Bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Kemudian yang seterusnya peue? Nyang laén nyan peue lam? Ha. Nyang keupeuet, rukun tanyoe tobat. Menunaikan hak dan kewajiban, baik itu berhubungan dengan Allah, hablum minallah, ataupun hablum minan. Meunyoe seumayang le tinggai, mulai qadha tanyoe deh. Meunyoe puasa jeuet silap tanyoe tatinggai, nyoe mulai taqadha balek puasa tanyoe. Taqadha balek. Meunyoe jakeuet nangka nyoe hana tapeuteubiet, bayeue balek. Kira-kira ju bayeue. Bah keu leubeh daripada kureueng. Lagèe nyan jih, nyan cara tobat ngon Allah Taala. Kemudian hablum minannas, meunyoe meusangkot tanyoe bak ureueng lakèe amphon. Kadang na cok ata gob, lakèe meu'ah nyan meunyoe bulan suci Ramadhan ukeue laju beugleh tanyoe. Jak tanyoe rumoh syedara tanyoe. Assalamualaikum, Buya. Waalaikumsalam. Tapi yo, yo. Gèt. Keunoe ka jak, cuba jak bak Buya keunoe. Pakon? Buya peuamphon desya lôn, Buya. Peue desya kah, Buya? Kaméng Buya lam umpung lhèe blah boh, lôn tukang salin, Buya. Ka! Oh, Buya, engka ka dak tanya awak bank dia rumoh dia. Nyang tuha peukeu lé nyang na di jalan nyan ju salin. Trok até kacok kaméng Buya nyoe, silap nyang Buya nyoe, nyang lakèe meu'ah Buya. Tapeumeu'ah desya lôn Buya. Oh, na, tapeumeu'ah, raya na, ya. Abéh ka peugah kan? Abéh, Buya. Padi ka peugah? Lhèe blah boh kuborong 10 juta ku nyan Buya. La ilaha illallah. Nyan dup le ka teumeu péng, hana ka jok rukok keu Buya meusaboh. Kon na kujok rukok Samsu nyan keu Buya, dua boh, nyan keu péng nyan na. Nyan hana meu'ah. Meunyoe hana Buya peumeu'ah Buya, nyoe ateueh nan utang lôn Buya. Lôn bayeue singoh Buya 10 juta. Lôn bayeue Buya. Bèk Buya peusangkot lôn di akhirat. Meunyoe seulama mantong udép lôn nyan bah, meunyoe na raseuki lôn Buya, insya Allah lôn bayeue. Oh hana sigoe buet lôn setor biôh-biôh Buya. Insya Allah lôn bayeue Buya. Lôn bayeue. Oh lagèe nyoe dong, karena ka mengakui lagèe nyoe. Ka Buya peumeu'ah ka. Ah, Buya peukureueng biôh, ka bayeue sikureueng seungoh dong. Mau tu. Iya, Buya. Kureueng seungoh. Tapi Buya, kon laki Buya. Nyoe cerita nyoe bèk Buya cerita-cerita bak gob laén, Bu. Malèe that lôn Buya. Lôn na aneuk, lôn na peurumoh, lôn na syedara, bèk gara-gara lôn malèe awaknyan. Malèe aneuk-aneuk lôn Buya, bèk cerita-cerita bak gob cit Buya dong, Bu. Teunang dong lah, hana Buya cerita. Tapi Buya pih kayém cit Buya cuma dagoe. Ya, bapak lagi kah, ji. Keureuja tanyoe. Maté tanyoe umpama gohlom sempat tabayeue. Gohlom na raseuki, maté tanyoe. Jih gohlom na. Allah tukang bayeue kaméng singoh di akhirat. Nyoe leubeh huköm tobat. Allah tukang bayeue singoh di akhirat. Nyan, nyan. Tapi meunyoe hana lakèe meu'ah, apa ni? Inan keu singoh lapor-lapor je. Hana lakèe meu'ah nyoe. Tabayeue kaméng Buya bagi cara laén. Amalan tanyoe tajok keu Buya. Meunyoe tanyoe hana amalan lé bagi, desya Buya cok keu tanyoe. Meunyoe Buya hana meudesya, kiban? Hana mungken hana meudesya, bani keu ngon nasi cok ata gob. Keunong singoh di akhirat. Makanya bang-bang tuan mandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na ureueng singoh di akhirat nyang amphon desya, ngon desya gob, ngon pahala gob jok keu jih. Na nyang memang ureueng meudesya watèe di akhirat nyan singoh tamong nuraka, ngon amalnya habis dia berikan kepada orang lain. Nyan singoh di akhirat. Beda-beda singoh di akhirat. Bèk tapike ureueng le amal inoe ka seulamat di akhirat, gohlom teuntèe. Kadang lé utang piutang, utang haba, utang narit, utang janji yang belum pernah kita selesaikan, maka amal itu nanti akan kita berikan kepada mereka. Dan na ureueng nyang seumayang sakana di gampông, nyang na seumayang wajéb, na lagi puasa wajéb, amal sunnah hana itém jak. Kadang cit nyoe tamong syeuruga singoh, eumpeuen kheun gob sabe, i gob nyang jôk-jôk pahala keu jih singoh di akhirat. Makanya Bapak Ibu tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meutobat geutanyoe daripada dosa dan kesalahan yang pernah tapeubuet. Dan ya, kemudian nyang keulhèe, nyang keulhèe, nyang keulhèe peue? Syariat tanyoe ibu bapak geutuntut tanyoe untuk pertama sekali dari mana dosa yang musti kita bertobat, yaitu tanyoe geutuntut dari tobat daripada kebodohan kita sendiri. Kon tobat geuyue seumayang laju. Kon tobat geuyue qada puasa laju kon. Tapi tobat tanyoe nyoe daripada kebodohan tanyoe tak mengenal ilmu syariat. Nyoe jih. Tanyoe hana teutu'oh cara seumayang. Tanyoe hana muphom cara seumayang. Nyoe dituntut lam syariat meurunoe cara seumayang. Cara meurunoe baru taseumayang, taqada seumayang. Meunyoe tameurunoe hana, langsong jih taseumayang. Seumayang hana sép syarat dan rukun. Maka walaupun taseumayang, agama tak menilai kita sebagai orang yang sembahyang adanya. Inoe ibu bapak, padit ramé lam gampông tanyoe atau di gampông-gampông laén, bang. Padit ramé tanyoe umat Nabi Muhammad lam donya nyoe. Mereka yakin mengerjakan salat, namun syariat tak menganggap mereka mengerjakan salat. Sebab ureueng nyang tinggai seumayang lam donya na dua deh, ibu, na dua. Nyang pertama, nyoe hana ikira seumayang lam syariat. Nyang pertama, ureueng nyan hana seumayang. Luhu hana, maghrib hana, isya hana, suboh hana. Maka ikira cit hana. Hana seumayang. Nyang keudua, ureueng nyan seumayang. Luhu hana itinggai, asa ipeubuet, maghrib na, asa, isya na ipeubuet, luhu na, seumayang tahajud na, duha na, taraweh hana ipreh, witir ipeubuet tiep lheueh seumayang wajéb. Kemudian ibu bapak dia tak tahu syarat dan rukun dalam seumayang yang membuat sembahyang itu sah. Hana muphom rukun qauli, rukun fi'li hana muphom, rukun qalbi pih kureueng teupeue. Maka ureueng nyoe walaupun seumayang, tetap syariat tak menganggap mereka sebagai orang yang sembahyang ketika sampai di akhirat nanti. Maka meurunoe, nyoe adik-adik lôn tuan awak nyoe na sidroe dua, pakat teungku tanyoe, peugét majelis taklim pemuda khusus meurunoe seumayang. Carông awak nyoe singoh mangat awak nyoe. Nyoe peurunoe, 10 droe, mita keulompok aneuk muda 10-10 droe. Peugét saboh keulompok, 10-10 droe. Keulompok nyoe 10 droe, keulompok nyoe 10 droe, keulompok nyoe 10 droe, keulompok nyoe 10 droe, keulompok nyoe 10 droe. Mita ju teungku tanyoe. Hai, nyan 10 droe peurunoe. Mulai dari seumayang, cara seumayang, cara bacaan seumayang, cara tueng niet seumayang, cara tueng ie seumayang, cara manoe wajéb, kemudian tauhid mutakallim, sifeut 20 tapeuapai, kemudian lheueh nyan seumayang manyét tapeurunoe. Thôn ukeue singoh, meunyoe na raseuki, meunyoe na raseuki tanyoe, tapeugét sayembara pemuda-pemuda teuma inoe. Dua boh sayembara jih, seumayang manyét ngon seumayang suboh. Malam tapeugét nyan, uroe tameu'en bola teuma tanyoe. Donya tateumé, akhirat pun kita menjadi bisa nantinya. Lagée nyan jih. Nyan seumayang suboh padit ramé deungon ureueng Madinah na saboh. Teukeudi meukawen keu singoh u luwa keudeh, ipakat lé inong dong imum, ho teuuntông tanyoe. Seumayang suboh jamaah tanyoe bang. Meunyoe dah na saboh, peue takheun? Ka seumayang kai jai. Lom tu. Ata ureueng Madinah tu padit-padit deh, apa yet mandum? Ureueng Madinah kan apa yet, kata ureueng Madinah apa yet, apa yet, apa yet, apa yet. Hai dipeugah birahmatika ya arhamar rahimin. Nyoe model lagée nyoe kundong. Tapi kalau coba katanya na meurunoe nyoe, oh ya Allah ya Karim. Iji meurunoe bék meucebak balée. Pat na warong. Poh 11 mulai tanyoe. Tôb keudè, pinah kurusi, meurunoe leueng ingka biôh siplôh-siplôh droe. Peuapai, peuapai, peuapai. Insya Allah bahagia kalian nanti. Carông seumayang, carông tu'oh cara seumayang. Iji untuk jeuet keu imum tanyoe di hana musti duek bak pesantren tanyoe. Untuk carông seumayang manyét hana musti duek bak pesantren, padit ramé tanyoe teungku di Pantai Raja. Ramé tanyoe inoe. Lakée teungku-teungku tanyoe jak meurunoe, peurunoe tanyoe. Dan kamoe nyang teungku-teungku nyoe, ya. Meunyoe ka ilakée meurunoe fardhu ain, wajéb ainiyah kamoe peurunoe. Meunyoe hana tem kamoe peurunoe, kamoe peutanggong jaweueb desya kamoe singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ha, keunan jih. Lakée bak teungku-teungku nyang meurunoe nyoe. Peugét majelis taklim aneuk muda. Geuh nyan, tu teuntang fardhu ain mantong. Peugét, peugét. Beutimang, beupah jih. Tak tunggu-tunggu ni. Singoh, meunyoe cabang nyang meukawen dua mangat timbang dan laén pudeh. Kon hanjeuet awak nyoe meu'en bola mantong, kon hanjeuet meu'en voli, tapi agama nyoe beuna cit. 20 thon ukeue agama bak jaroe awak nyoe. Nyoe kamoe ka tuha-tuha, ka tunggu-tunggu ilmu, ma pane lama dua woe teuk maté. Maka awak nyoe tinggai. Meunyoe model beulaku di lulu lahu jeuet keu imum, nanti mako hancô dah teubagak nyoe. Keu nyan jih, meurunoe, meurunoe, meurunoe jih gohlom teulat. Meunan awak nyoe meukawen di luwa, singoh sigoe godong imum bak masjid, mangat awak nyoe. Ibu bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ya? Jadi, daripada nyan keuh, tanyoe tobat lebih dahulu, yaitu daripada kebodohan kita sendiri. Kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dalam momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe, mudah-mudahan jadi keumanfaat bagi geutanyoe, dan geutanyoe sampaikan mudah-mudahan jeuet keu ileumèe, kemudian jeuet keu iktibar untuk bisa menjadi tanyoe umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dan